Ato keman mania. Aso, aso, ngo tadung. Supakke miri gomuk yornano sekola. Ma bina yorton. Nolu kolokkela? Ngolu Karko dolu lokkena. Ngolu so eso makolo na endune. O arope ngolukom gede esing geduna min. Nok amine ingkuela? Ngok amine Omeneri. Omeneri nolok unying gedem edilora doine. Nyampo, Rue, Roke. O, Rue kelok ke dorobe pe. Bibing unying gidilo depe kom ngoluk dolulo tok bilangka. Yai ke ode, toge emrong ke, toge. Sa, dekemelo enyeku. Sa. Sa, aye. Ha, aipe bibing. Kaju barbange. Ha. Kaju, kaju. Ome kepe Omeneri besi kamporu nakona. Moyek kepe, moyek rupe namko. Barbano ome Omeneri me gidanyame pe laboru pe lage. Kangkilaju. Kaju demilo. Sa demilo. Barbano esom aipe alo bibomla. Gídang yameng kídar, kaju, atala. Yameng kídar. Hoi. Nolum ngo agom ko engkiye. Ha. Nolu aike gídangem ayasidun ayasiman? Ayasidung. Ayasidung mul nolu ngom dolong ko pogbiyen? Ha, kapedin pogbimain. Kaju ngul dekemul dere gilaju. Ha. Gauka awo. Aru longkom gauka agom tan mai ma ka. Gauka agom tan langka. No telok bolok mima bomnam ngo mumaya. Ngok gíra mima ungko bom bilangkai. Gíra mima re, ngok sobo patong empai na moko. Ngok yega batung em bangga yena moko. Ngok so patung em palangka, yega batung em palangka, siki aime, siki singem so ilape doi aime, doying kodang em so pelape, noko maye ngok itung em so patung em palangka hia, ngok menampe ibo bilai. Yai. Pedong e kongku pe, kongku e rayo pe. Duyar sina, doying dormo sim, ngo bomgap yare. Ngok gídangem aya sidung, Adi gídangem aya sidung. Nok aue ngo, nok ngitomem ngo korbolamang, kapeila nongom one. Ila, nok mebang kabang runam, nyamang ko ngo labie. Yai, yai. Dep ngo tolip du. Barbang e, kaju akum gue ku. Bebinge. Oi. Ngo yampo omeneri me kangkolenye. Sa, aipe omeneri me ai, aipe sa bolangku. Omeneriye. Hoi. Hina him ai. Nokka kena ya bunyi mai. Biha toka ai. Ai bí gílamang ai. Kiname idung gílamang em lubila ai. Ai bí ha em beto ya halamang kiname idung lubila ga. Ha, aye. Ai no aso dula. Ha, ai. Aye yegop itimape. Ha, sabi hanggol langka. Ha, ngo gíye. Omene rie, hina ngo pudone. Ngo nom muru do puiru emla. No pak ingkol gen? Ngo kaki ayo bulum Unying aran apong bikolo na gedang ne. No ngom torik ru sulangka. Arope ne ludun omeneri. Nom ngo ngok dolu lo enboru eku. Arope ya? Arope na. Kaju de kemil. Kolol? Ngok kaki ayo kene mone bangke bare kumlona. No del agom arom popa aiye. Sa de kemil. Aya kiname. Ai no kapel idun? Omeneri ya, nok aibe. Hidakku kiname. Hidakku namoko. De omeneri nok he, enbo kunam he yame he. Au he kolok ke kola. Be, Karko telok yameng kona. Ai nom ngo agom lubi hipenam ko kadungai. Be ngom mebom ru hilana endune. Be ngom mime bomenai ke. Idokom ai no kaperin medone. No ingko kode medon de kapena ien? Ma pehu omeneri e. Mibo yame lo amaka. Mibo yame ngamoko. Nok ai meko me. Atung arela du motung kune. Ngo mibo yame ngam aro mema. Mibo yame ngam mak boi lema. Nok ai kom. Mibo yame lo. Memem lamo ko mengkala kila ketung kune. Hidakku. Ai ngo bojerupe bím omeneri me ayadung. No depe lumapeka. Takam mibo yame da kamang. Ngo pemita so yame mang. Ngo dite katanam kabomang. Ngo sina tattanam tatbomang. Idokom ai. Mibo kenke pangke manam aing akong yame madelo. Age ke adi gedang yame delo. Yedokom ai da ai. Dekaila ade danonyi dade. Me buhiyam. Ngoka ade lubien luken kuma. Nonying menama. Ngo nonyi manboi kuda. Silo maloke yenamam. Ome makbue kom. Ato ayuam uram mang. Omeneri me ayanam kesapai. Nom tengo ayae. Kaju aye, ekum aral alang kujo. No kinama iduda. Aya. Ngename. sine abung ayar si tani gedange nyong mateteng bedem petog yar ye. Tani ngolumai sisang sitokpe aya bosina milo mengete sipan nyopan bosi dokune. Tekanam dite yorbe kedonte aleng kedenge nyong mateteng tedem peduyar ye. Seko tanite edung erangem ayang bosipal miksi demola mepag lemangai tani amoso. Misum miyangke kari toroke yerum gerum lo doying lemange tani takare de doni taere dirye rungku. Sikanam sine abung ayar si tani gedange nyong mateteng bedem petog yar ye. Tekanam dite yorbe kedonte taleng kedenge nyong mateteng tedem peduyar ye. Tedem peduyar ye. Tedem peduyar ye. Dadamai. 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 Ingko mani, ingko mati dune. Dadamai. Ngok api elu elu mimongoru. Dadamai. Dadamai. Nom ngo kangkola naku. Ngo idokom hupakkom dadam ke legape apihi mipomang. Abue dadam ke legape kapei milo di ngonyi. Ngo magboko komme are ame koi milo di. Nokom abu mangkiha deke dere legang kote pobomang. Ngo hupakkom ngo dadam ke legape mipomang. Aiye, deke dem mepakto. Kapilape ding de, magboko kom bekom de, dadam ke germa he. Ikana de, kapilape de dem menam meto. Bimnam Donyi Polo kaye holo. Amur hikom ngoge ge mang. Yoyum ma manying kom itidung. Ati de ko kom tayene ya. Abue, ngokom amul hi gepo geyomang. Kape kape idunai, ngonya kampak hudo. Api hidan tidung, amik hite hibu tidung. Kape iyenai gimang amoko kamai ne ya. Dadam te kinam ilaket kayai. Kape kape iyenai. Aiye, abu arik him menam meto. Donye kom adenge ikai, olup dakbong ena. Enam enang kupe aiye. Ha kaju. Ha. Aiye, no kejok mannam ngokkem tatto. Silo meloke yenam solo ome magbue kom ato ayoam urammang. Ngo ome nerime kapekísa aya dude, nom te aya yare. Ngolu yampei, ngok gídalo enbo sulangkupe. Aye, aye nom mure sipenam kamang. Tani gída so ome kom ana abum usila duda. No ngo nyikeng enmenrung galangku hia. Aiye, ngo nyampe no nyikeng enmen gaiku. No nyi ome mak bongom enbai kum lelo nam enmen gaiku. Ngo kum hol dula nam yel du boin ngom. No nyike ma ngo enbai kun. Yameng si sangapé binlík bomsina ngokke sisang mime dadam nokke gídang lo silo pengadungku nodan ngom tori silangkuka. Ye, kokom ya. Dadamai. Dadamai. Nom hidurung nama merudo. Dadamai. Dadamai. Nomai ngo kalila adung kune. Dadamai, nom ngo enbo kupemna adungku. Dadamai, ngo kerayenam lokke imemem ngo memo hulang ngo adungku. Dadamai, de ila yum ngo nom kariku kola adungku. Aye, seko dani. Hinok abu, nom mona abu ena. Abu? Ngok abu? Ngokke ome miyum kaku bone mai. Ngokke yenamem ngo yemuruto. Ngokke yenam lo nonyi ngo yebo humato. Aye, abu ma ayange. No depekom toruk hilangkuka. Dadamai. Kokome aye kamangkom. Yename gila gukabong. Yeru ala tukumaye. Monyim donyi puru tani amo holo. Dubo ebo hudo ruru kumaro de. Nongom aya layang aman parang kumana de. Idokom aye. Ome neri ko nom abu kalu nam lega. Abu yang kunam lega. Ngokom nom hulo toru kudung kuda lenyina. Dadamai. Dada. Aye, no kapaigo. Aye, no singalang namina. Dadam kapaidun no. Dadamai. Dadam kapaidun no. Dadamai. Aye. Ngumulang kuma. Ngok sisa yenamem. Nokkelo yemangkom. Ngok yeng betuklo. Nom ngo dayala duye. Aye, kapalikan. Aye, kapalikan. Dadamai. Aye. Kapaidun no dadamai. Aye. Hukum. Aye, dadamai. Aye. Yadamai, yadamai. Dadamai. Dadamai. Ngok ome kapaidunai. Bundang naya. Idan no kaidunala. Dadamai. Dadamai. Idan no kaidunala. Lama, no bíndane. Nok inam inam ruhi. Leko leyang sisa dokpa melo. Leko aji dire di dokpa melo. Ayang ai. Sina ngokome tamak dildenge dildakkune. Makbue. Nokom míbo sukai. Nokke kom mangkam kai. Aya, kare mikse sigenam koya aya. Torwe miyange yanggenam koya aya. Misume aneke sigenam koya aya. Miyange abuke yanggenam koya aya. Dadame, dadame. Nokke yermarusi. Kapeine ila pede. Dadame, dadame. Aikome, dadame, dadame. Aikome, dadame, dadame. Dadame, dadame. Aikome, kapeine ila pedi ai. Dadame, dadame. Aikome. Ango dadame, hinango gaheng kobo mabidune nok ango yalek. Abu dadam nyokdunaika. Nyokduna de, nyokduang ma konno ke doma tima kedung. Hiroke kangaro dem ko mangkamalo duai. Idokom bekkede milolok imoname. Idokom kokom ke inam lu hingo mungkin alo mado. Hade milo kangala ju ai. Dadame hinang ati bihi penam kamang ngok amin pe. Dadame, dadame. Magbo hakkenga. Kape iyene. Ngo telok belok kainai doyingem higola ager kakumang. Delokke marlangkom ager kakumang. Hilokke nok bursila angkunam him ngo botteru peme hido. Kapien ngok ome bunla bundubong. Nodan hiting kayungem jumlangkuka. Himang kayangem gaglangkuka. Hima him magbono gala rungkuka. Domir gumpat kesapeno yari latpat kesape lala silang kumango yeru longeme ngok yarmarusi milo yarmarusi ngok yarmarusi milo yarmarusi. Dadamai. No ngom ingko uyu amolo iye nok kedak kune. Atue. Dadamai. Ato. Dadamai. Na, noko mo makbote, no kangangko adung aku ne. Dadamai. Atue, kaju, ngolu enbo sulangkupe. Mate, kapkuma nyokla nyokka bonane. Ngoni dungkolo dungmen galangkupe. Dadamai. Kaju atue, ngoni dungkolo dungmen galangkuka. No miksi tanyap deleng mapeka. Dadamai, no todi pe, ibu me, malu kaku. Ya mo pe, papu ke, lilu kaku. Dine memut peno, yanyo gedaku ko. Limang ayabem no, karkap gedaku ko. Ait ke ayaname, gamsi turdu takamlo. Ait ke ayaname, gamsi urom bedalo. Uang gedaku donyi engom anggo dano. Mitum bidaku kemu engom enpe ko beda.